xong lên rẹt trái bay đọc mày. ពលិមភៃមួយជាតំពួភាសាបាលីវ៉ាសោបណ្ដាយិកៈខន្ធកៈសត្តាហសន្និវត្តកៈរណង្ភិក្ខុមូលិយៈបដិកៈសនារហោតេរហោហោតេសោចេតិខោនាងសន្តិកេទូតាំងបហិនិយៈអហង្ហេមូលិយៈបដិកៈសនារហោអគ្គឆន្តោភិក្ខុអិច្ឆាមិភិក្ខុនាងអាកតន្តិ กันตับแปลงภิกขเวสัตตาหะกรณียะเนี่ยอภิเตเปตะเกวะปะเหเตมูลียะปะเดกัสสนังอุสสกังกะไรสามิเวอนุสาเวสามิเวกนะโพระเกาเวพระวิสามัยเตสัตตาหังสันนิบัตโตกาตัปโปอิทัปปนะภิกขเวภิกขุเมนัตตารหาเต สาวเจพิโคนังสันติเกตูตังปะเหตในยะอหังเหมียนนาตาระหาวอาเจชันโตพิโคเอชามิพิโคนังอาเกะอาเกตันเตกันตับแปลงพิกเวสัตตาหะกะวันในยะอัปปะเหตเตเปปะเกวะปะเหตเตเมียนนาตาเตียนนางอุสกังกระไรสามิเวนุอนุสา เวสามิเวกนะโพระเกาเวพระวิสามัยเตสัตตาหังสันนิบัตโตกาตัปโปอิทัปปนะภิกขเวภิกขุอัพเพเนหะเตสาวเจภิกขุตังตมปอแคมระภิสาเลข21วัสโสปนายิกะขันธกะกิริยาทเวดึกกะตลบมกวิ่งក្នុងระเวียงประปีថ្ងៃ មានភិក្ខុគួរនឹងទាញអន្តរាបាតមកដាក់ក្នុងមូលលៀបាតបើភិក្ខុនោះបញ្ជូនបម្រើទៅក្នុងសំណាក់ភិក្ខុទាំងឡាយថាត្បិតខ្ញុំគួរនឹងទាញអន្តរាបាតមកដាក់ក្នុងមូលលៀបាតសូមភិក្ខុទាំងឡាយនិមន្តមកខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យភិក្ខុទាំងឡាយនិមន្តមកមន្ទីរភិក្ខុទាំងឡាយទុកជាភិក្ខុនោះមិនបានបញ្ជូនបម្រើមកក៏ភិក្ខុក៏បីទៅដោយសត្តាហៈករណីបាន នឹងនិយាយទៅថ្មីដល់កិច្ចការភិក្ខុបញ្ជូនបម្រើបោកនោះភិក្ខុត្រូវធ្វើការត្រឡប់លើវិញក្នុងរវាងប្រាំពីរថ្ងៃដោយគិតថាអាត្មាអញនឹងធ្វើសេចក្តីខ្វល់ខ្វាយគឺនឹងសោតបួងប្រចោបើកបិទកម្មវាចារឬជាគណៈពរកៈក្នុងការទាញអន្តរាបាតមកដាក់ក្នុងមូលលៀបាតមនាលភិក្ខុទាំងឡាយក៏ក្នុងសាសនានេះមានភិក្ខុគួរដល់មានណាត់បើភិក្ខុនោះបញ្ជូនបម្រើទៅក្នុងសំណាក់ភិក្ខុទាំងឡាយថា តបិតខ្ញុំគួរដល់មានណាត់ហើយសូមភិក្ខុទាំងឡាយនិមន្តមកខ្ញុំចង់ឲ្យភិក្ខុទាំងឡាយនិមន្តមកមនាលភិក្ខុទាំងឡាយទុកជាភិក្ខុនោះមិនបានបញ្ជូនបម្រើមកក៏ភិក្ខុក៏បីទៅដោយសត្តាហៈករណីបានสันติเกตูตังปะเหตในยะอหังเหอภิเนรหาอาเกชันโตภิกขุเอชามิภิกขุนางอาเกตันเตกันตัปแปลงภิกขเวสัตตาหะกรณียะเนอัปปะเหเตเปปะเกวะปะเหเตอภิเนนางอุสกังกะไรสามิเวอนุสาเวสามิเวกนะโพระเกาเว ภิกขุวิสามัยเตสัตตาหังสันนิบัตโตกาตัปโปอิทัปปนะภิกขเวภิกขุสะสังโฆกัมมังกัตโตกามาหะเตตัจจนิยังเวนิสยะสังเวปัพเพจนิยังเวปะเดสรณียังเวอุเคปนิยังเวสาวเจภิกขุนางสันติเกตูตังปะเหเนยะสังโฆเมกัมมังกัตโตกามา อาเกชันโตภิกขุเอชามิภิกขุนังอาเกตันเตเตียนตัปยังภิกขเวสัตตาหะกตนัยเยเนอัปปะเหเตเปปะเกวะปะเหเตกันเตดุขาวสังโฆกัมมังเนกะระยะละหุกายะเวปะรินามัยยะเตสัตตาหังสันนิบัตโตกาตัปโป
cả tang vía panasa hào tay sang cái hiện đại cam mang tay chân đi giang vía ni sai giang vía papie chân đi giang vía bà đấy sa đần đầy giang khi mà cả nát mà phiệp cô bấm click nâng sôn thay nhớ ẩm nọ ọp là quân nâng ọp quân chỉ ở đây cả bà ca chấm pu nhôm ông bà sợ thì lún rôm chẳng cầm cơ sa còn chay đại bàn châu rôm nơi phải chạy ông bà thom đập cả thót nơi sầm đầy tay tay bị đọt vô tỷ tỷ đi chấm nôn tram rồi sai sắp đô la đại khi ông bà cana tha thiết ban tập tu ngày vì mà sao mấy cứ ngày tí mà phải bày khai cùng phèn đi sôm chun nợ bông của sao đang vô mà bà sợ sôm ban bạc cọp đòi nợ bộ muốn thợ cá nâng sầm bát thằng bày rùa bát sầm bát thành nhà sầm bát nâng với chia sầm bát cùng bày liên thiệt lời tập qua lấy mà phải pi vì đây bị đọt mà hà vẹt tụ thì dạ thiệt bị đọt cái này lấy làm phí thạc khi ông cua đo áp thiên đặc cam hai sôm thì khâu chẳng lái thì buồn bô khiom bật na ao bị khâu chẳng lái thì buồn mộc mình điền bị khâu chẳng lái tốc chia bị khâu nô mình ban bệnh chun bầm rà mộc co bị khâu qua bay tới đòi sa ta hạ cả đàn này ban nâng để dây tới thấy đo cách đai bị khâu bệnh chun bầm rà mộc hải nô bị khâu tới ca từ lọc vừa bên khâu nông được viêm làm bị thay để cực tha tham à anh đừng thưa sự đây khó khoái rư nâng sâu vuông cái chọ bạc bật cam ở vỉa cha rư nâng chia cả nặng co được cả khâu nông áp thiên là cam mình đi về khâu chẳng lại nông sát na đi xong liên sẽ đây phật na làm bài thơ được cam cứ tai chân đi giật cam cái đấy đi giật sự cam cái đấy pháp kia chân đi giật cam cái đấy và đây sau đây giật cam cái đấy ok và đây giật cam cái đấy chẳng qua bị khâu hỏi ba bị khâu nu bệnh chun bầm ra từ nông sầm nặng bị khâu chẳng lại tha ai lời xong liên sẽ đây phật na làm bài thơ được cam đọc nhầm hỏi xong bị khâu chẳng lại thì buồn bực khiom bát na ao bị khâu chẳng lái thì buồn mộc mình đi bị khâu chẳng lái tốc chia bị khâu nô mình ban bệnh chun bầm ra mò co bị khâu qua bay từ đòi sa ta hạ cả đàn này ban nâng để dây từ bay đòi bị khâu đai bị khâu bệnh chun bầm ra mò hải nô bị khâu thơ thơ ca tổ lọc vơ vinh không được viêm cầm bị ngay đói cực thà xong mình cua thơ nơ cam rư cua bằng ao tư đỡ rốt làm bay cam sáo đòi ở bài đường đạch nòm giang tiên cam cứ tai chân đi giật cam cái đấy đi giật cam cái đấy pháp kia chân đi giật cam cái đấy và đệ sa đần đây giật cam cái đấy ok và đây giật cam cái đấy song bản vừa tụng po lấy một thầy bảy chia tụng po phía xa bờ lầy ok và đây giang vi sao che thì khâu năng san để kê tu tăng và hệ này giật song của hồ vô mê cam mang a ca se a kia chan tâu thì khâu ai cha mi thì khâu năng a kia tàn tệ tàn tập tàn thị khởi về sa ta hạ cả đần đây dễ nè áp và hệ tây bệ và kia viện và hệ tây cần tây nục khảo sa ma vát tây dạ lô mang pa tây dạ nê tha rang vát tây dạ song vô hô tăng cam mang pa đập pa sam phê dịa tế sa ta hăng san nị vát đào ca ta pu y thẹ pa nạ thị cơ vê vì khô nây kỳ liền ni hào tệ sạ chê vì khô nang san tê kê tu tăng và hệ nây dạ ạ hăng hay kỳ liền ni a kê chan tâu vi ai ya ai cha mi ai ya nang a ka tan tê tên tạp tên thị cơ vê sa ta hạ ca đa nây dê nè áp bà hệ tê tê bà kê vẹ bà hệ tê kỳ liên nè phèo tăng vía bà đề dê say xà mị kỳ liên nụ bà tha kạ phèo tăng vía bà đề dê say xà mị kỳ liên nè phê xà chàng vía bà đề dê say xà mị bà chê xà mị vía ô bà tha hệ xà mị vía tê sa ta hệ san nị bà đào ca ta bô y thẹ bà nạ thị khờ vế tổng bộ lệch mập hệ bấy phía sạc này và sâu bà đa dị cạc khăn phạc cạc tò đo việc hậu nụ hới ba việc hậu nụ bệnh chun bầm ra được nông sầm đạc việc hậu chẳng lại tha ấy lời xong bàn thơ nữ cam đọc nhầm hai sôm việc hậu chẳng lại nữ buồn bộ nhóm đọc ta oi việc hậu chẳng lại nữ buồn bộ mà nếu việc hậu chẳng lại tục chê việc hậu nụ bận ban bệnh chun bầm ra mô co việc hậu có bầy tư tôi sạc ta hạ cả đời này bàn nâng để dây tới thuê đo cách đai thì khâu bằng chun bằng ra một hải nốt thì khâu tới thuê ca tỏ lọc vô vinh khâu đồng viên làm bị ngay để kết tha thì khâu nốt cua bập đất vọt đoài bập bấy cua sầm rọp rốm cua bập đất vọt xong cua đo cái đỉ giá rồi lọc luôn chênh trả thô xong cọc bây đồng ngọt nơi cảm nốt chênh đó ở bài đời mà đạch nọ nên việc hậu chẳng lại có nông xa xa ni miên việc hậu này chứ ba việc hậu này đâu bình chun bầm ra từ nông sầm nặng việc hậu chẳng lại tha bật khi ông miên chỉ mưu xôm lúc mà cha chẳng lại thì buồn mộc khi ông rạch na ai lúc mà cha chẳng lại thì buồn mộc
mình yêu bị khổ chẳng lại tốt chia bị khổ này luôn mình ban bình chun bầm ra mô co bị khổ qua bây tư đòi sạch ta hạ cả tầng này bán nâng để dây từ thuế đó cách đai bị khổ này ban bình chun bầm ra một hải nô bị khổ thơ thơ ca thổ lọc vơ vinh khổ nông đồng viên bầm kỳ thương ngay để kết tha át mà anh đang xoay đô cái liên lập hoạt cái đấy xoay đô cái liên lập hoạt thạ hoạt cái đấy xoay đô cái liên thiên đạo phê sẽ chạy cái đấy nâng xua chủ ngư cái đây nâng bầm ra chủ ngư cái đây mà liên bị khổ thằng lại có khổ nông xa xa đi sẽ cái đấy ọc sọc tâm po lê bà phây bốn chia tâm po phê xa bà lấy vị đi dạ phạch đạc kê mà ha vẹo cổ vì khổ nì dì an nẹ thị rạ tê ô pan na hào tê xa chê vì khổ năng san đề kê tu tăng và hệ này dạ an nẹ thị rạ tê mê ô pan na a kê chan tô ai dạ ai cha mi ai dạ năng a kê tàn tê kèn tạp vang thị khờ vê sa ta hạ kà tà nây dì a bà hệ tê bệ bà kê vẹ bà hệ tê an nẹ thị rạ tăng vô bà ca xây xa mi vì ở vô bà ca sa pa sa mi vía tham mẹ cả thang vía sa cả đây sa mày tệ sa ta hằng san ni vật đạo ca ta pu y thẹ pa na thị khờ vế khổ ni vía có trang ô pan năng hào tệ sa chơi vì khổ năng san thì kê tu tăng và hệ này dạ có cái trang mê ô pan năng a kê chan tô ai ya ai cha mi ai ya năng a kê tan tệ chan tập trang thị khờ vế sa ta hạ cả đây dễ nè áp hệ tê phê bà kê vẹ bà hệ tê có cái trang vi nô tê xá mị vi nô tê phê xá mị vi tham mẹ cả thang vi xá cả đây xá mấy tê xá ta hang san nị vật đó ca ta po y thẹ bà nạ thị khờ vê vi khổ nị dô tùm po lê mập hệ bốn tùm po khem rạng phê xá vì đây bây đọc mà hà vẹ ca lãng đo vi khổ nị hỡi ba bị khổ này nô bệnh chun bầm ra được nông sầm nặng bị khổ chẳng lại tha sẽ lấy ấp sóc cả láng đọt hiểm hơi sôm luôn mà cha chẳng lại thì buồn mộc nhóm đặt na oi luôn mà cha chẳng lại thì buồn mộc mà đi bị khổ chẳng lại tục chia bị khổ này nô mật ban bệnh chun bầm ra mộc có bị khổ có bầy tư tôi sạp ta hạ cả đợt này ban nâng để dây từ thuê đọt cách đái bị khổ này bệnh chun bầm ra mộc hải nô vì khổ thơ thơ ca thổ lọc vô vinh khổ nông đồng viên bà làm phì thương ngay đời cực tha ạt và anh nâng bọc bát sẽ đầy ọc sốc rồi bọc vì khổ nấy rư nâng oi vì khổ đồ tê bọc bát rư nâng thơ tham mẹ cả tha đo vì khổ này nú mà nên vì khổ chẳng lại có khổ nông xa xa nên sẽ đầy đồng kia ca lang đo vì khổ này hời bà vì khổ này nú bình chun bọc ra tơ khổ nông sẵn nặng vì khổ chẳng lại tha sẽ đầy đồng kia ca lang đo khổng hời sôm luôn mà cha chẳng lái thì buồn mộc nhóm đặt na oi luôn mà cha chẳng lái thì buồn mộc mà niên bị khổ chẳng lái tục chia bị khổ này luôn mà ban bình chun bầm ra mộc co bị khổ co bây tơ đòi sạch ta hạ cả đầy ban nâng để dây tơ quay đầu cách đai bị khổ này bình chun bầm ra mộc hải nô bị khổ tơ thưa ca tơ lọc vơ vinh khổ nông đầu viêm làm tùy thế ngay đời cực tha ạt mà anh nâng bật tô băng rư nâng oi nhận đầu tây bật tô băng nơi sẽ đầy đồng kia rư nâng thơ nơi tham mẹ cả tha bao thị khổ này nô mà nếu thị khổ tổng po lê mập hệ phạm chia tổng po phía xa bà lấy và sau bà na dị cạ khan đặc kế sà ta hạ san nị vát đạ cạ tà năng phía xa bà lấy tật thệ cà tăng ô phan năng hào tệ sa chê vị khổ năng san đề kế tu tăng và hệ này dạ tật thệ kẹ tăng mê ô phan năng a kè chẳng tố ai ya ai cha mi ai ya năng a kẹt tan tệ can tập trang thị cơ vế sa ta hạ cả đời này dễ nè a pa hệ tê pê pa kê vẹ pa hệ tê tật hệ cả tăng vị chê chê sa mi vía vi vê cha pê sa mi vía tham mẹ cả thang vạ vạ sa cả đây sa mây tê sa ta hang san đi vật đạo ca ta pu y thẹ pa nạ thị cơ vế thì khô nay cả đủ tham mạng anh chia pan na hào tệ miền nát ta rẻ há sao chê thì khô năng san để kê tu tăng và hệ này dạ à hang hệ cả đủ tham mạng anh chia pan na miền nát ta rẻ há a kê chan tô ai ya ai cha mi ai ya năng a kê tàn tệ kê tập trang thị cơ vế sa ta hạ cả này dê nè áp bạ hệ tê bệ bạ kê vẹ bạ hệ tê miền nát tạ tiền nắng ưu sốc căng cái xa mây tệ sa ta hang san đi vật đau ca tạp bố y thẹ bà nạ thị cơ vế vì khổ nây mù lìa dạ bà đệ ca sa na ra ha hào tệ sao chê vì khổ năng
tổng phó lấy một phê phạm phí chia tổng phó phía xa bà lầy và sau bà nà dì kê sát ta hạ sàn nị vạt đạc cà đòn nàng phía xa bà lầy sàn dì kê tu tăng và hệ nầy dạ sòng khô mê ca mang cà tốt ca màu ạ kết chàng tổ ai dạ ai chà mị ai dạ năng a kẻ tàn tệ chàng tạp tăng thị khờ vê sát ta hạ cà đòn nầy dế nè áp và hệ tê pê và kê việc và hệ tê cần tê lục hào song hô ca măng nẹ cả đầy dạ lẹ hụt cả dạ vía bà đề nà mây dạ tê. Sa ta hang sàn nị vạt tàu ca tạp bố cả tăng vía bà nạc xà hào tê sang khê nẹ ca măng tách cho đi dàng. Vía dạ sang vía bà bìa cho đi dàng vía bà đệ sà đầy dàng vía ô khê bà đầy dàng vía xa. Chê thì khâu năng sàn thì kê tu tăng và hệ đầy dạ sàn của hô mê ca măng a ca sê. A kê chan tâu ai dạ ai chà mi ai dạ năng a ca tàn tê chan tạp chàng thị khờ vê sà ta hạ ca đà nầy dê nè. A bà hệ tê bê bà kê vẹ bà hệ tê cần tê được kháu sà ma vát tê dạ lùa vang và tê dạ nê thà ráng. Vát tê dạ sàn khô tăng ca măng và đắp bà xàm phê dê tê. Sát ta hàng sản định vật đào ca ta bố y thẹp và nạ thị khờ vế sắc khả mà nà. Tâm bố lệnh một phê bạm phí, chi tâm bố khả mạng thị xào và sô bà nà dị cạ khán thật cạ tò. Bệnh chút bùm ra được nông sầm nạ vị khẩu chẳng lái tha ấy lời xong trong vơ cam đào khả nhóm cạ tò nà hơi. Sôm lụng mạch chạc chẳng lái nì buồn mộc, nhóm tập ta oi lụng mạch chạc chẳng lái nì buồn mộc. Mình nên vì khẩu chẳng lại, tốt chia vì khẩu này nếu mình ban bình chôn bồn ra mô có vì khẩu có bầy tư đòi sạch xa hạ cả đoàn này ban. Nâng để dây tư thuấy đòi cách đòi vì khẩu này bình chôn bồn ra mô hải nốt vì khẩu trời thuê ca thở lóc bơ vinh khẩu nông đồ viên và làm tùy thay được kiệt tha. Xong, mình cua thuê cam rư cua tay bằng áo tư, làm bầy cam ra đòi ổ bài đôi mà đạch nò. Môi tiết xong bàn thuốc cam cư tay chân đi dựa cam cả đấy, đi dựa sạc cam cả đấy, bà phía chân đi dựa cam cả đấy. Bà đấy xa đoàn đây dựa cam cả đấy, ok, bà đây dựa cam cả đấy, đó thì khẩu này nụ, hà ơi. Bà thì khẩu này nụ bằng chút bà ra tư khá nông sống nặng thì khẩu chẳng lại tha. Xong bàn thuốc cam đó khá nhông cà đồ ná, hà ơi, xôm lúc bà cha chẳng lại nụ bồn mộc. Nhóm cà đồ na bạc na oi lúc một cha chẳng lái đi buồn mộc mà nên vì khẩu chẳng lái. Tục chia vì khẩu này nô mình ban bằng chút một ra mộc. Có vì khẩu có bầy tư đòi sạch ta hạ cà đồ này ban nâng để dây tự thuây. Đó cách đai vì khẩu ban bằng chút một ra mộc hải nô vì khẩu thơ thuơ ca thỏa lóc vơ vinh. Nông đồ viên làm vì thay để cực thà vì khẩu này nô cua bà nịnh bát đòi phở vây cua xâm rọc rùm. Cua vào phần vọt xong cua đo kê đi ra đồng lọt luôn chênh trả tu. Xong còn bê đồng ngọp cảm đông đói ở bài đường đạch nò mà nên bị khẩu chẳng lái có nồng. Tổng phó lấy một phê phạm bầy khi tổng phó phía xa bà lấy vị đi dạng bệnh đặc kê mà há vẹn cô tụ tư giáo phía cụ. Kỳ liên đồ hào tệ xa chê vị khẩu nàng săn để kê tu tăng và hệ đầy dạng à hang hệ. Kỳ liên đi à kê chẳng tâu ai da ai chà mị. Ai dạ năng a kẻ tàn tệ chân tạp chàng thị khờ vê sát ta hạ cà đà nầy dễ đẹ áp bà hệ tế bệ bà kê vẹ bà hệ tế kì liên nẹ thẻ tăng. Vì bà đế dê xây xà mị kì liên đô bà thạ cạ phẻ tăng. Vì bà đế dê xây xà mị kì liên nợ phê xài chàng vẹ bà đế dê xây xà mị. Bà chê xà mị vì ô bà thạ hay xà mị. Vì tệ sát ta hàng sàn định vật đào ca ta bố y thẻ bà nạ thị khờ vê. Sắc khả mà nà, dạ ạ nẹ phi đạ tê, ô bà nà hào tê, bê bốc của chàng. Ô bà nàng hào tê, tật thệ cả tăng, ô bà nàng hào tê. Sì khá cậu phải tà hào tê. Sa chê vì khâu năng, san tình kê tu tăng và hệ này, dạ sắc khá mê cậu phải tà ạ kè chàng tô, ai dạ, ai chà mị. Ai dạ nàng a kè tàn tê, chàng tạp chàng thị khờ vê sạp tà hạ kà tà nầy dê nẹ áp và hệ tê bê. Bà kê vẹ bà hệ tê sê kha sà màn tìa nắng, ốc sốc căng kà đê xà mây tê. Tổng phô khai bà rạng phê xá lê mộc hê bà rạng bầy. Vì nay bây đọc mà hà vẹ tụ tì dạ thịa. Bây đọc mai lê bà rạng phí sà sà nê sắc khả mà nà miên trường gư. Bà sắc khả mà nà nông bánh chún bùm ra thật nông sầm nạng thì khẩu chẳng lại tha tắc bất nhông miên trường gư. Xôm lộ mà cha chẳng lại đừng buồn mộc. Nhông cà đồ na bạc na ai lộ mà cha chẳng lại đừng buồn mộc.
Mình yêu bị khổ thằng lại, tốt chia sắc hàm à nà nô, mình bán bà chun bùm ra mô, có bị khổ qua bầy tớ đòi sát ta hạ cả đầy bàn. Nâng để dây tớ thuấy đó bị cách đai sắc hàm à nà bà chun bùm ra mô hải nô. Bị khổ tớ thơ ca thổ lóc bơ vinh cơ nông đủ viên tầm bị thang ngay. Đói cực thà ạc mà anh nâng xoay rô kì liên nập phọt, rư nâng xoay rô kì liên nập nốt bật hạ phọt, rư nâng xoay rô kỳ liên là phê sẽ chạy rư nâng xua chủ ngư, rư nâng bổng ra chủ ngư. Mình nên bị khổ chẳng lại có khăn ông xa xa nàn đi. Sẽ cái đây ốc sốc cạt làng đo sắc hàm à nà hỡi bê. Sẽ cái đây đồ kia cạt làng hơi, tức thể khóc cạt làng hơi. Sức khá cầm ra, vùng vừa chọc bớt, cứ tách sức khá xa mà tệ bật hơi. Bà sắc hàm à nà nụ bánh chút bổng ra được khăn ông xâm nặng bị khổ chẳng lại tha. Ấy lâu sức khá được bọc nhóm cạt đồn nát cầm ra hơi. Xôm lúc mà chắc chẳng lấy nì buồn bốc, nhóm cả đồn nà phạt nà. Ôi lúc mà chắc chẳng lấy nì buồn bốc, mình đều bị khổ chẳng lấy, tốt chia sắc khả mà nà nụ. Mình bán bình chôn bùm ra mộc, có bị khổ có bây tớ đôi sắc ta hạ cả đồn này bàn. Nâng để dây tớ thuấy đó cách đầy sắc khả mà nà bình chôn bùm ra mộc hỏi nụ. Vì khổ thơ thơ ca thổ lóc vơ vinh, có nông đủ viên làm tùy thay để cực thá ạc mà anh. Tập bò lấy một phây bàm bốn chia tập bò phía xa bà lấy và sau bà nay dựa các khăn thật kế sát ta hạ sát nị vật đạo cả thật năng. Phía xa bà lấy sát ta hạ sát nị vật đạo ca ta bố ý thẹp bà nạ thị cử vế sát khả mà nạ ô bà xăm bà trị tốc cả má. Hảo tệ xạ chê vì khâu năng sát nị kế tù tăng bà hẹn đầy dạ. À hạng hẹ ô bà xăm bà trị tốc cả má. A kè chàn tàu ai ya, ai cha mi ai ya nang a kè tàn tệ chàn tàm tàng thị khờ vế sát ta hạ kà tà đầy dế. Nè áp bà hệ tê bệ. Và kê vẹ bà hệ tê ô bà xàm bà tàng ô sốc căng kà đầy xà mị. Vì à nô xà mị vì à. Kà nạ bò đà cào vì à, phèo vì xà mây tê. Sát ta hàng sàn nị vạt đau kà tạp bộ ý thẹp bà nạ thị khờ vế. Sao mà nê rao kì liên nô hào tệ sao chê vì khâu năng sàn thị kế tù tăng và hệ này dạ. À hàng kì liên nô, à kè chán tốt thì khâu anh chà mị thì khâu năng a kẻ tàn tệ. Kát ngang tạp tàng thị khở vế sát ta hạ kà đàn này dế, nẹ áp và hệ tệ bệ. Và kê vẹn và hệ tê kì liên nẹ phẹt tăng, vì ở bà đề dê xây xà mị. Kì liên nô bật hạ kà phẹt tăng. Tông bó khem rạng phía xa lấy một phê phạm bốn. Và sau bà nay dì kạ khăn thật kạ, kê đì dạ thơ nơ kạ thỏ lóc mộc vinh khăn ông đồ viên phạm tùy thương ái tò. Thơ sẽ đầy khỏi khoai khăn ông ca sà mà tiên sĩ khà. Mà nên bị khẩu tàng lại, có khăn ông sà sà nà ni miên sắc khả mà nà miên phật nà nâng ốp và xàm bà tìa. Bà sắc khả mà nà nô bình chun bà ra ở tư khăn ông sống nặng bị khẩu tàng lại tha. Ta bắt khăn ông phật nà nâng ốp và xàm bà tìa xôm lúc mà chắc tàng lại đi buồn mộc. Nhóm cả đồn nà phạt nà ai lúc mà chắc chẳng lái đi buồn mộc. Mình yêu bị khổ chẳng lái, tốt chia sắc khả mà nà nô mẩn bán bà chun bùm ra mộc. Có bị khổ qua bây tớ đòi sắc ta hạ cả đồn này bàn. Nâng để dây tớ thuấy đòi cách đáy sắc khả mà nà bà chun bùm ra mộc hải nô. Thì khổ tớ thua ca thỏ lóc bơ vinh khăn ông đồ viên tầm tỷ thang ái đói cực thà. À thầm à anh nâng thua sắc đây khỏa khoái rư nâng sâu. Vùng của chọ bạc mất cám bảo vệ trá. Rư nâng chia cả nạ bò đặc cạc khăn ông bà xăm và tìa cam. Mà nên bị khổ chẳng lại có khăn ông xa xa nà đi. Miên xa mà nè đầy chư. Bò xa mà nè nô bánh chút bòm ra tư khăn ông xa nạ. Thì khổ chẳng lại tha. Tô bất khăn ông khăn ông chư xôm. Thì khổ chẳng lại nì buồn mộc. Khăn ông khăn ông bà phá nà oi bị khổ chẳng lại nì buồn mộc. Mà nên bị khổ chẳng lại. Tốt chia xa mà nè nô bánh bát bánh chút bòm ra mộc. Có bị khổ có bây tớ đòi sạc ta hạ cá đồn này bàn. Nâng để dây tớ thuấy đòi cách đai xa mà nê bánh chút bùm ra một hải nụ. Bị khổ tớ thuơ cá thổ lóc vơ vĩnh. Khăn ông đồ viên phạm phí thang ái đòi cực thà mà anh đừng chui xoay rô cơ liên lập hợp đấy xoay rô. Tông bó lê xam sập cốt phía xa bà lầy. Vị để dạng bệnh đặc kề mà ha vẹn cô tụ tì dào phía cổ. Vì bà đề dê say xa mi kì liên là phê xa chàng vì bà đề dê say xa mi bà chê xa mi. Vì ô bà thạ hay xa mi. Vì tệ xa ta hàng xanh đi vạt đào ca tạp bộ ý thẹp bà nạ thị khờ vế xa mà nề rạc xa. À nẹ thị rạc tê ô bà nà hào tê bê cốc cổ trang ô bà nàng hào tê tật thệ cả tăng ô bà nàng hào tê.
Sa mà đề thao và sang có chế tố cả màu hảo tệ sao chế vì khâu năng sang để kể tu tăng và hệ nảy dạ. À hăng hệ và sang có chế tố cả màu ả kia chán tố vì khâu ấy trả mỹ vì khâu năng ả kia tàn tệ. Cần tạp trang thì khởi về sa ta hăng sa ta hạ cả đời này dễ nè. À bà hệ tê bệ bà kì vẹ bà hệ tê bà chế xả mỹ vì ả chết khai xả mỹ. Vì sát tà hàng sàn nị vạt đau ca tạp bộ ý thẹp bà nạ thị khờ về xa mà nề đầu. Ô bà xàm phải trị tộc cả màu hào tệ sao chê vì khâu năng sàn thì kế tu tăng và hệ nảy dạ. À hàng hệ ô bà xàm phải trị tộc cả màu á kia chan tốc vì khâu ấy trả mị vì khâu năng á kẻ tàn tệ. Kèn tạp trang thị khờ về sát tà hạ ca tà nầy dễ nẹ áp bà hệ tệ bệ bà kê vẹ bà hệ tệ. Tổng phố khem rạng phía xa lấy xám sập cột vì nây bệnh đọc mà hà vẹo tụ tỷ dạ phía bệnh đọc mái lấy trảm phì. Kỳ liên nô bật hạ phọt cả đấy xoay rô kỳ liên nập phê sẽ chạy phọt cả đấy xa xua chùm ngư cả đây. Bấm ra chùm ngư cả đây mà liên bị khẩu thẳng lại có trong xa xa nà đi. Sẽ cái đấy ọp sóc cả lạng đo xa mà nế. Phê. Biết thả phê khi nhóm cả nạt mà phía lọ bàn xa rài hái cứ chỉ biết đầy chùm ngô biết thả lạ. Nóng thật tại bởi đó cứ bổng miền biện lạ tế miền tệ bày này anh. Sẽ cái đây rừng kia cát lạng đo xa mà nế, tức thể khóc cát lạng đo xa mà nế miền ca bạc na đảm bày xua nâu và xa. Bà hơ xa mà nế nốt bánh chút mầm ra được nông sầm nặng được khổ chẳng lại tha. Tập bật khi nhóm cát đo nà miền ca bạc na đảm bày xua nâu và xa, xôm được khổ chẳng lại. Nìm một mô khi nhóm cát đo nà bạc na oi thì khổ chẳng lại nìm một mô. Mình điên bị khẩu chẳng lại, chúc chia xa mà này nụ, mình bát bình chun bùm rào mộc. Có bị khẩu có bầy tớ đôi sạp ta hát cả đời này bàn. Nâng để dây tớ thuây đo cách đôi xa mà này bình chun bùm rào mộc hải nụ. Bị khẩu tớ thuơ ca thỏa lóc vơ vinh khăn ông đủ viên bàm tỷ thay đói cực thà. À thà bà anh nâng xa xua vô xa rư, nâng pra vô xa. Mình điên bị khẩu chẳng lại, có khăn ông xa xa đi, miền xa mà này. Trong ông bà xa mà tía bao xa mà nề nốt bánh chút bông ra ớ. Từ khi nông sầm nặng thì khẩu chẳng lại tha. Tập bật khi nhóm cà rà nà trong ông bà xa mà tía. Xôm thì khẩu chẳng lại nì buồn mộc. Khi nhóm cà rà nà bạc nà. Ôi thì khẩu chẳng lại nì buồn mộc. Mà nên thì khẩu chẳng lại tốt chia xa mà nề nốt. Mình bánh chút bông ra mộc có. Thì khẩu có bầy tư đôi sạc và hạ cà rà nà bán. Nâng để dây tư thuế đỏ cách đài.